Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arkan Zindabad gurupor báin gom asó buli acá gorí. Yián ekkán sóde screenshot di leká ana giyé, arekkán sóde link ana giyé. Arkan Express News ottu laikké de mani 20 tarík 7 mac 2024. Ei 300 foijjonto manúic Rohingyar fuain ókkol dóri loi giyé, beçiyain edde beçain mili zuli. Kintu sóde duwa maiyafuar sóde 25 tarík binna 11:30 baze eri di félaiye, 11 baze. Duwa maiyafua uggwá sóde bicí buró óiye, ar uggwá sóde bicí lasar óiye de nanolla, tarare bát tán no di aró ekkán zagar mazé ejjil. Oicca fuain sóde áñça félaiye, maiyafuain sóde mikká sira gorí ejjil. Kintu sóde duwa maiyafua eri di félaiye, bicí maijje, bicí giya goijje, zulum goijje buli hoór. Te maiyafuar nam no hoibolla buli hoi aró mani endabi diye en gottó. Toi Mongdur halot ehón bicí hóraf. Inore sóde galgune beng moro hodua, Rohingyar hodún elomdar nai. Ei Mister Tunghing, Rizauddin na, te aró Runa Solinga. Ore Halamot para fura dite thaimor mazé hoódde, óde añáttu bicí sinta lager, Mogor gór furi zargoi de nanolla. Te Mog bagi hoódde ki, in hoódde Rohingya fura di de, añáráre hoódde uníre. Namor nam dóri hoódde baade in sóde ítara fura diye de. Diye de hakikote ma military. Rohingyar gal salu hodún asé duwa, e gal salu ine hoódde Rohingya zodi bazar táke de óile añára hoódde bicí ferecani zahir gorir. Mog bagi hoiyé de ki militaryr mazé Rohingyar fuain hodún training di loiyé de híine fura diye de Mogor gór ókkol. Ar sóde kemming entu 500 manúic mari félaiye de in sóde óde militaryr mazé join óiye de Musolman ókkol, te hóraf manúic ókkol hítara hoóde mari félaiye kemming fañs zonore. Híinor babote Rohingyar lidar hodún asé duwa, goru sudar fuain. Hoóde añára hoóde condemn gorí, añára hoóde ferecani zahir gorí, híin loi hoóde zenin niki hamot goille de manúic asé, ARSA de ARSA, ARSA de ARSA de, toilla hoóde adi addo zere manúic asé, híinore hoóde añára no mani. Híin hono Rohingyar bútottu no. Tuáñrare hono honikka hoitó no hoó. Tuáñra hon nasún, tuáñra Twitteror mazé, Facebookor mazé, Twitteror mazé, añára condemn gorí, condemn gorí. Mog bagi házar házar manúic mari félaidde, honodin condemn goijjé tarár gare tará. Tuáñrattu gal gunar zoriya beng moro hoódde, odin uggwá Busidongor mazé VDP manúic, Rohingyar fuain hodúne samba fura dite giyé góror mazé tuáñra hoiyé de gór fura diye. Híyanor zoriya Busidong ekkuwar guñça fura di félaiye. Yá tuáñrar gal salur zoriya. Elom nai táile helom no tákile tuáñra héçe zai ar gal sal kiyólla goró? Mog bagi házar házar manúic mari félaidde honodin hoóil né? Yá 300 dóri dhikiyé de honodin gal millí na né tuáñra? Maa boinore mari félaidde, hoicca hoicca fuain ókkol dóri dhikiyé de 300. Hono guruf uddúa no aiyé ólla hóbor iín. Aijjar hóbor 25 tarikor din. Bekkún mari félaibo de Mog bagi ókkole. Yá de condemn tará no goré, tarár gare tará. 500 manúic maijjé de híin military maijjé de. Hono Rohingya maijjé de no. Ó Rohingya maijjé en hoi tuáñrar galottú keéngori nize baze hoi faro? Maincé sur gorí baze de no sur gorí en hoó. Manúic mari félai házar házar baze de no mari en hoó. Tuáñra uçé samba fura di giyé, indi Rohingya fura der gór, ar Mogor gór fura der, ar sóde dhoilla fodilla. Tuáñrar zoriya manúic bicí duk fadde. Edún manúic duk faibo de tuáñrar zoriya. Aijja 300 dóri loi giyé de Halamot parar mazé, Mongdur Halamot para hoóde fura diyé de. Tuáñra nize baze tuáñrar garor loiyó. Rohingya fura diyé de en hoiyó tuáñra. Moge no hoité tuáñra hoiyó. Hé nanolla buli in sóde dóri loi giyé de 300 manúic. Bekkún mari félaibo de Mog bagi. Tuáñrar zoriya mari félaibo de. Gal bicí sossoraile gom no. Elom no tákile, helom no tákile nizam mari boi táikko. Elom foille no, helom táka fore de bana.